O tabuk kok banglai tongthani o hwnkhe abo borokni ya, je copy viral wngmani abo borokni ya hinwi sai tongo. Abono twinai khwnamani, je TSF rokni bwkhaktwi norok RTI rok khaikha rok hinwi khnao. Bomo hai nini reaction tongnai o koktwmano twi? Naidi, ang bo nukha je Bipin Debbarma, tabuk je candidate Kochokchar Demsorani, bo wngkha tatal sai tongo, belai tatal bini kok. Tamni bagwi hwnkha khe, chwng srai srai nukha, RTI copy ni bisingtwi je nukmani sai mankha, abono je 2018 o, 2018 no high level committee swnamjago. Abo wngkha Ministry of Home Affairs bai. Omo wngkha kagoj. Hinkhe aboni abo swnamjago. Hinkhe high level committee swnamjakmani, a high level committee no BJP, Bharatiya Janata Party, omo BJP, Bharatiya Janata Party, borok bo kaisa bongni submission of views, suggestion, recommendation, socio-economic, linguistic issue no twinai bongni views, recommendation yapharmani amo wngkha high level committee no. Omo wngkha Bharatiya Janata Party ni. Aro signatory wngkha tongo Bidyut Debbarma, bo secretary hinwi rijak, bini bumung oro secretary hinwi rijak. Borok tongo, sap sap tongo o jaga. Bidyut Debbarma tongo. MLA amo ang bungmaliya BJP Tripura Pradesh ni Vice President a jorani. MLA tongo BJP leader Atul Debbarma, Sanjoy Jamatia, Debachandra Rangkhol song tongbai jotono. Omo wngkha BJP rok submit khaimani 2018. Hingkhe tabuk je Bipin song, omo wngkha Bipin song submit khlaimani. Omo wngkha ABVP. ABVP rok submit khlaimani 2018 o 12 tarik 10/2018. Oro nukha chwng sap sap signatory tongo jaga o, bo sap sap soi rwkha, borok sap sap o submit khlainai Bipin, Joint Secretary of ABVP hinwi rijak oro. Bo Joint Secretary Agartala unit ni tongo, tai logi Prasenjit Tripura, tai tongo Jamsket Debbarma. Tabuk swngna muchungma khe Bipin, norok high level committee no norok submit da khaikhe khaiya. Norok submit da khaikhe khaiya, tatal sai ta thokokni borokno. Omo wngkha official ni phaimani. Tabuk official da tatal sa, na Bipin da tatal sa? Official kagoj kokmani, official kagoj bai tatal wngnai ba? Srai srai nukha bono je Bipin Debbarma Tiprasa rokni future bobisot rokno thwngwi tongo. Borok sao Devanagiri bai khlaina wngthung hwnwi borok memorandum yapharmani. O borokno. Omo srai srai, omo kunu tatal ya, omo wngkha official ni hoite je phaimani RTI ni report. Omo srai srai lukurok saimana wngthung, ta thokokjakdi, election ni bagwi tabuk bo candidate wngma bagwi tabuk wngkha khe borokni vote mana bagwi, sentiment mana bagwi bo tamo khai ang kun dino Roman script kebeng ya hinwi sai tongo tabuk wngkha khe. Kintu kebengnai to borok si. Je Tiprasa ni bobisot future bai thwngnai wngkha o Bipin song. Borok da leader wngwi thanai. Omo srai srai lukurok sinani dorkar. Khlaimani amo khlainai khlai tongo. Naidi, to the CPIO, Central Public Information Officer. Omo o jaga o naidi, rupees 228 chwng payment khai, pay khaikha. 528 taka rang rwinai. O RTI demand draft tei SBI demand draft tei rang rohormani rok. Omo proof. Central Public Information Officer ni. Nainai kaham khe. Omo je RTI khlainai rang rohormani. Je kagoj khlainani bagwi. Registration number bo swijak tongo, reference registration number bwswk MHOMER/E22/03633, dated 26/09/2022. So, rohormani o demand draft twi rang tongmani. O RTI no tikhlaina bai, kagoj tikhlaina bai as page kwbangma. Tabuk sana kwlaio o jagao bebagwi 33 ta organization bongni views recommendation submit khlaikha high level committee no. Aboni bisingo nukjakha 15 ta organization script issue no twinai borok bongni views rwkha. 15 ta organization. A 15 ta organization ni bisingo Roman script 12 ta organization. 12 ta organization bisingo, 15 ta organization script issues no borok view rwkha. Script issue rwmani bisingo, view rwmani bisingo 12 ta hwnkha khe Roman script ni, tei kaitham hwnkha khe Devanagiri ni bagwi bongni views rwkha. Abo khe sab sabo kebo ya. Sudu BJP, ABVP, tei kaisa tongo Khotriya Samaj tongmani borok. Kintu tabuk Khotriya Samaj bo Roman script o phaikha dolsa. Hingkhe oboroni bagwi se sini, o just kaithamni bagwi se, o kaithamni bagwi se tamkha sini tabuk bobisot Tiprasarok hai wngma tong. Hingkhe 33, ang bono samani 33 ta organization submit khaimani bisingo tai 15 ta organization khe to bongni views rwkha, kintu tai bad baki to bongni views rwliya. Hwnphano Roman script o mangsa favor o thangbai kha hingkhe, bai khe borok o kaitham organization simi borok Tiprasani bobisotno mwnak khai tonma suru BJP simi si. Tei kebo ya, only BJP. BJP simi se borok oro Devanagiri hinwi sani tongwi. Tei kebo kwrwi. Hingkhe srai srai borok chini hamkrai naiya, chini borok tamo nai, abono borok naimani kwlaiya. Tai kaisa nukha je Bipin samani, oro bini signature bul hwnwi sao. Bo signature mari ya sao, bini signature ya sao. Tai kaisa hwnkha khe je AVBP. ABVP sina nango hwnwi samani, amo bo bul hwnwi sao. Tamane borok se bul siyo, borok bul simani amo bongni bepar. Amo to bo niji se sinai, borok tamo khe bul khe sikya. Amo to official kagoj si. Official kagoj si. Tamane borokno bul, office o bo bul khe swi tongo je bong signature rokno bo rwmani amo borok bul. Amo borokni bul. Abo official record si, official ni manmani. Bo amo tatal sai tongo je abo miliya, tamo hai katina bagwi, sak sakno katina bagwi, borokno thokoi tei bo thokoinani, thokoi nai, borok bai khe power phainani abo chesta khaimani si. Kintu o official record to bul wngya. Abo to official kagoj o kogwi phaimani. Hingkhe bai khe je bo bini ya hinwi saimanma bo. Bo signature rwmaya hinwi saimanma. Omo je borokni ya hinwi borok submit khaiya hinwi saimanma. Jodi borok khaiya hingkha khe challenge khaidi, samo challenge khaidi borok, official no challenge khaidi ta. Je a supply, RTI supply khaidi submit borokno tabuk khaidi, challenge khaidi official rok bai. Bini sahos da tong, sahos tong khai phunukdi. Bini sahos tongla. Abono lukurok sina nangnai, borok wngkha tatal thokai, borokno thokok thokoknani, borok amtwi kheno chini bobisot rokno, Tiprasa bwskangni future bwskang phainai rokno borok swklwknani lamao thangwi tongo.